الحمد لله الحمد لله دائم الإفضال عظيم النوال صاحب الكبرياء والجمال والعظمة والجلال ونشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو الكبير المتعال ونشهد أن سيدنا وعظيمنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله سيد أهل الكمال باهي الجمال ساد الخصال اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوار وعلى آله وصحبه يا نور أما بعد فيا عباد الله فإني موصيكم ونفسي بتقوى الله تقوى إله العالمين فإنها عز وحرز في الدنا والمرجع فيها غنى الدارين فاستمسك بها والزم تنل ما تشتهيه وتدعي واعلموا أن من اتقى الله عاش قويا وسار في بلاد الله آمنا ومن ضيع التقوى وأهمل أمرها تغشته في العقبى فنون الندامة. Alhamdulillah, senantiasa puja dan puji syukur terhaturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan ni'mahnya, limpahan hidayah dan taufiknya. Diwajibkan atas setiap manusia yang berdiri di tempat yang mulia ini, mimbar warisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, untuk menyambung lisan baginda dalam menyampaikan wasiat Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Sungguh kami telah berikan wasiat kepada para ahli kitab sebelum kalian, dan wasiat yang sama pula kepada kalian. Wasiat apa itu ya Allah? Anittaqullah, hendaklah kalian senantiasa meningkatkan nilai ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. At-taqwa dengan makna yang sangat dan amatlah global dan sangatlah umum, namun diringkas oleh Al-Imam Ali karramallahu wajhah dalam 4 poin. Beliau berkata, at-taqwa khaufun minal jalil wal amalu bit tanzil wal qana'atu bil qalil wal isti'dad li yaumir rahil. Taqwa adalah rasa takut yang membara di hati seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana dari rasa takut itu membawanya ke poin kedua, yaitu mengamalkan, mematuhi segala perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian poin kedua itu akan membawanya ke poin ketiga, yaitu adalah al-qanaa'ah bil qalil, merasa cukup, merasa qanaa'ah dengan pemberian Allah taala kepadanya. Dan semua itu akan membawanya ke poin yang paling utama. Yang keempat adalah al-isti'dad, mempersiapkan diri untuk hari esok, menjadikan takwa bekal untuk hari esok. Dahulu beliau pernah berjalan bersama teman-temannya, kemudian beliau melewati perkuburan. Beliau diam sejenak dan beliau berkata kepada para ahli kubur, ya ahlal kubur, inna ma'ana khabaran lakum, inna azwajakum qad zuwijat wa buyutakum qad sukkinat wa amwalakum qad wuzzi'at, fahadha khabaruna lakum. Wahai para penghuni kubur, kami kesini membawa kabar untuk kalian. Pertama, harta-harta kalian sudah dibagikan kepada ahli waris. Kedua, rumah-rumah kalian sudah berganti nama pemilik. Ketiga, sebagian istri-istri kalian sudah menikah lagi dengan laki-laki lain. Ini adalah kabar dari kami yang masih hidup di dunia untuk kalian para ahli kubur. Beliau berkata, fahal ladaikum khabarun lana, apakah kalian punya pesan untuk kami? Beliau diam sejenak, kemudian beliau berkata, law adzinallahu lahum an yantiqu laqalu, seandainya Allah taala mengizinkan mereka untuk berbicara, pasti mereka akan menyampaikan satu pesan untuk kita.
Mereka akan berkata, sebaik-baiknya kalian bertakwa kepada Allah Ta'ala, fa inna khairaz zadit taqwa. Karena sebaik-baik bekal di alam ini, di alam barzakh, adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hakadha ikhwani, silih bergantinya hari, silih bergantinya tahun dan bulan membawakan peringatan kepada kita untuk senantiasa kita mempersiapkan diri untuk hari esok. Tahun baru yang sekarang kita berada di sini, 1445 Hijriah, membawakan pelajaran yang indah dan agung ikhwani. Engkau tak akan bisa menahan waktu yang berlalu, dan waktu yang telah lewat kau tak akan bisa mengembalikannya dengan segala upayamu. Kalau dikatakan orang yang membuang-buang harta tanpa faedah dinamakan orang yang mubazir, dan mereka adalah ikhwan syayatin, saudaranya para syaitan. Mereka orang yang mubazir dengan harta. Sungguh yang lebih utama untuk dikatakan mubazir adalah mereka yang membuang-buang waktu. Harta yang hilang mungkin bisa dicari, namun waktu yang hilang tak akan bisa dicari lagi. Oleh karena itu Al-Imam Ghazali berkata, kullu nafasin min anfasika jauharatun la qimata laha. Setiap hembusan nafasmu, setiap menitmu, setiap detikmu itu bagaikan mutiara yang tak terhingga harganya. Wal waqtu anfasu ma'unita bihifdhihi wa arahu ashalu ma'alaika yadhi'u. Ibn Hubairah berkata, sungguh waktumu itu perihal yang sangatlah mahal yang engkau punyai. Tidaklah ada satu orang pun, satu makhluk pun yang bisa membeli mutiara yang mahal itu darimu. Satu-satunya yang bisa membeli darimu adalah Sang Pencipta, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sungguh Allah telah memberi waktu daripada hamba-hambanya. Membelinya itu dengan apa? Dengan syurga. Wa hakadha ikhwan. Maka sungguh mulia dan agunglah perniagaan antara seorang hamba yang telah menjualkan waktunya kepada Allah, dan Allah Ta'ala akan memberikan balasannya adalah syurga. Wa hakadha ikhwan. Kalau kita melihat bagaimana ulama kita perhatiannya terhadap waktu, bakhilnya, kikirnya, pelitnya terhadap waktu, perihal yang menghantarkan mereka ke suatu kemuliaan dunia dan akhirat. Maka lihatlah Al-Imam Hammad bin Abi Salamah, guru daripada Abi Hanifah, diceritakan oleh muridnya Abdurrahman bin Mahdi, qala law qila li Hammad bin Abi Salamah innaka satamutu ghadan lama qadara an yazida fil amali syai'a. Kalau seandainya dikatakan kepada guruku Hammad bin Abi Salamah, engkau akan mati besok, sungguh dia tidak akan bisa menambahkan amal ibadah lagi, karena memang sehariannya sudah full dengan penuh dengan ibadah. Wa kana al-imam Ubaid bin Ya'ish, kalau kita membaca Sahih Bukhari, seringkali kita akan mendapatkan Ibnu Ya'ish. Beliau adalah Al-Imam Ubaid bin Ya'ish. Beliau berkata, sungguh selama 30 tahun ketika aku makan, aku minta adikku, dalam riwayat pembantuku, untuk menyuapkan makanan itu kepadaku, sambil aku membaca kitab, sambil aku menulis karanganku. Wah hakadha ikhwan. Waktu makan pun mereka perhitungkan. Hakadha. Ada seorang ulama, Ali bin Aqil Al-Hambali, pengarang kitab Al-Funun yang lebih dari 800 jilid. Bagaimana beliau mendapatkan waktu yang mulia itu? Beliau berkata, ketika aku makan, aku tidak mau makan makanan yang keras yang menghabiskan masa waktu hanya untuk mengunyah makanan itu, ikhwan. Aku hanya memakan roti yang dibasahi oleh air, tinggal aku telan. Bagaimana perhitungan mereka para ulama terhadap waktu? Pun itu waktu makan, pun itu waktu tidur. Bagaimana dengan waktu-waktu yang lain? Karena mereka faham dan mereka sadar arti wal 'ashr innal insana lafi khusr. Allah Ta'ala nyatakan demi masa, dan tidaklah Allah Ta'ala bersumpah dengan perihal melainkan perihal itu agung di sisi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala nyatakan demi masa. Di ayat yang lain wadduha, demi waktu duha, wal laili idza saja, demi malam, wan nahar idza tajalla, di ayat yang lain demi waktu siang. Banyak sekali momen-momen waktu yang Allah Ta'ala jadikan itu sebagai bahan sumpahannya. Ikhwani, pergantian tahun
berkata kepada kita secara lisan halnya, secara keadaannya ia menyampaikan pesan kepada kita. Bukan hanya tahun yang berganti, bulan yang berganti, hari yang berganti, menit yang berganti, bahkan detakan jantungmu yang masih berdetak sekarang itu menyampaikan pesan mulia kepadamu. Apa bunyi pesan itu? Daqatu qalbil mar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani. Detukan jantung manusia menyampaikan pesan kepadanya, ketahuilah wahai fulan, sesungguhnya kehidupanmu itu hanya berupa menit dan detik, tidak lebih dari itu ikhwani. Pesan yang sama dikatakan al-Imam Hasan al-Basri. Beliau berkata, ya bena Adam, innama anta ayyam, fa idza dhahaba ba'du yaumika faqad dhahaba ba'duk. Wahai anak Adam, hakikat daripada dirimu itu adalah kumpulan beberapa hari. Bila mana telah lewat beberapa harimu, maka telah hilang pula sebagian daripada dirimu. Wahakadha ikhwan. Inilah pelajaran yang kita bisa ambil dari perihal pergantiannya tahun ini ikhwan. Dan perihal yang sama mengingatkan kita suatu momen yang mulia, kejadian yang ditulis oleh sejarah. Karena tahun Islam dimulai dengan apa? Dengan perihal hijrah nabawiyah Nabi Muhammad SAW. Bagaimana baginda mengorbankan kota yang paling ia sayangi, kota Makkah, diusir dari Makkah, pergi ke Madinah, hijrah. Ketika itu baginda Nabi Muhammad SAW pergi dari Makkah, dan beliau mulai menoleh ke belakang, menoleh ke arah Makkah. Beliau berkata, wallahi innaki la ahabbul bilad ilai laula anna qaumuki akhrajuni minki ma kharajtu. Sungguh wahai Makkah, engkau adalah kota yang paling aku sayangi. Kalau bukan karena penghunimu mengusirku, maka aku tak akan keluar darimu. Baginda meninggalkan kota yang ia cintai. Dalam perjalanan hijrah yang luar biasa itu, lihat bagaimana ikhwan menempuh perjalanan dan yang sangat dan amat jauh, bermalam di Goa Thur, goa yang tinggi, yang sulit untuk kita sampai ke situ. Baginda 3 malam di situ ikhwan, ditemani oleh sahabatnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. 3 malam yang luar biasa baginda lewati di situ. Berkata Sayyidina Umar bin Khattab, beliau berkata, sungguh 1 malam daripada Abu Bakar Siddiq bersama Rasulullah di Goa Thur itu lebih mulia. 1 malam itu lebih mulia dari Umar dan umurnya Umar. 1 malam yang didapatkan oleh Abu Bakar Siddiq dalam perjuangannya bermalam dengan Nabi Muhammad SAW, perihal hijrah itu. Lalu bagaimana perihal Asma binti Abu Bakar Siddiq, putri Sayyidina Abu Bakar Siddiq, yang setiap hari bolak-balik dari rumahnya ke Goa Thur ikhwani, pagi dan malam, membawakan bekal untuk ayahnya, membawakan bekal untuk nabinya, dalam keadaan beliau lagi hamil 9 bulan. Lalu bagaimana pula dengan adiknya yang membantu kakaknya dalam perihal itu dengan membawakan gembalaan kambing untuk menghilangkan jejak daripada kakaknya ikhwan. Perjuangan yang sangatlah luar biasa. Baginda bermalam di goa yang tidak ada kasurnya, tidak ada permadaninya. Lalu bagaimana garanganmu? Wahai muslim, agama ini bisa sampai kepadamu dengan perjuangan banyak daripada baginda Nabi Muhammad SAW. Gema suara baginda yang engkau dengarkan sekarang, ilmu yang engkau dengarkan daripada ilmu Rasulullah sampai ke telingamu, dengan banyak daripada pengorbanan Rasulullah SAW dalam hijrahnya, pengorbanan sahabat, pengorbanan para tabi'in. Maka sambunglah pengorbanan itu, sambunglah perjuangan itu dengan hijrah. Hijrah apa ikhwan? Apakah memang masih bisa kita hijrah? Pintu hijrah masih terbuka ikhwani. Dan tidaklah hijrah itu terbatas, berpindah dari tempat ke tempat. Tidak ikhwan. Hakikat daripada hijrah, sebagaimana baginda Nabi Muhammad SAW nyatakan dalam hadisnya fima rawahu Tabrani wa Ahmad wal Bazzar, baginda bersabda, al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi wal muhajiru man hajaral khataya wa dhunub. Hakikat seorang muslim adalah mereka yang bisa menyelamatkan orang-orang lain dari keburukannya. Itulah seorang muslim yang tidak menyakiti yang lain, yang tidak mengusik yang lain,
yang tidak menyinggung hati yang lain. Inilah muslim yang sejati, senantiasa menjaga keharmonisan hubungannya dengan yang lain. Itulah muslim yang sejati, ikhwan. Kemudian baginda bersabda, wal muhajiru, siapalah orang yang berhijrah itu? Yang berpindah dari tempat ke tempat? Bukan. Al muhajiru man hajar al khataya wa dhunub. Orang yang berhijrah adalah orang yang mampu meninggalkan dosa, meninggalkan kesalahan, mengakui atas kesalahannya, mengakui atas dosanya, kemudian dia berhijrah dari dosanya itu menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, menuju kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidaklah salah kalau seandainya seseorang berusaha untuk bertaubat, untuk berdekatan kepada Allah taala, namun ia jatuh kembali ke jurang maksiat, tidak salah, ikhwan. Tapi bangkitlah kembali untuk bertaubat, bangkitlah kembali untuk berhijrah, senantiasalah engkau berhijrah. Karena kalimat tawabin, orang yang sering bertaubat, kata ulama, sering bertaubat berarti sering salah. Karena dia sering salah, akhirnya sering bertaubat. Itulah orang-orang yang Allah Ta'ala cintai. Wahakadha ikhwani, marilah kita berhijrah dari kesalahan kita, dari dosa kita menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan janganlah bosan dengan hijrah itu. Janganlah engkau bosan dengan taubatmu sehingga engkau bosan daripada maksiatmu. Semoga Allah Ta'ala ulurkan pertolongannya kepada kita. Semoga Allah Ta'ala mudahkan kita untuk berhijrah kepadanya, berhijrah kepada Allah dari dosa kita, berhijrah kepada Allah daripada hawa nafsu kita, berhijrah kepada Allah dari tiap sifat-sifat buruk kita. Amin ya rabbal alamin. Wallahu ta'ala yaqul wa qawluhu al-haqqul mubin ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qari'atu mal-qari'atu wa ma adraka mal-qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihnil manfush. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو العليم الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah, Alhamdulillahil karimil mannan, wa nashhadu annahu Allahu alladhi la ilaha illahu ar-rahimir rahman, wa nashhadu anna sayyidana wa 'azimana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sayyidi waladi adnan al-hadiri ma'a man shalla 'alaihi fi kulli zamanin wa makan. السابق على الخلق نوره الرحمة للعالمين ظهوره. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكوان من انتسب إليه جميع الثقلان وعلى آله وصحبه أهل المعارف والعرفان. أما بعد فيا عباد الله فإني موصيكم ونفسي بتقوى الله. عليك بتقوى الله في السر والعلن وقلبك نظفه من الرجس والدرن وخالف هوى النفس التي ليس قصدها سوى الجمع للدار التي حشوها المحن. واعلموا أن الله تعالى قد أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وأيه بالمؤمنين من عباده تعظيما فقال مخبرا وآمرا لهم تكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم
وفي اليوم الموعود سرا وجهرا في الدنيا وأخرى وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تعالى عن السادات القدر العلي والفضل المعتلي ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك خير الناس، وعن عم نبيك سيد الشهداء حمزة وأبي الفضل العباس، وريحانة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وجميع الصحابة والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم ارحمنا، اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم ولا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم مزق كل حجاب البعد بيننا وبينك حتى نحظى بالزلفى والقرب لديك والزلفى والقرب بنبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ارزقنا كمال الانطواء والانطراح والفناء فيه، واجعلنا قرة عين له في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله أمركم بثلاث وينهاكم عن ثلاث. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.